بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا وقدوتنا محمدا رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wadjima zangu wa kiislamu, ngasina maudhuu muhimu, au rambe mahadisi muhimu ikao ngaridjo usana bimashiati Rrahman, riyavirilie usiku wa leo unu. E mahadisi ya leo, ngarionesao e namna yalazimishiwa mndru yadjihifadhi ne ze husuda, ne ze dua za usoma, mndru yadjihifadhi ne masahiri, mndru yadjihifadhi no wendza ze roho mbi, no wandru wakantsi wadomenyelea owananya e maesha yahao. Randzi leo, ngarendo raonese zila ndrongoo yalazimishiwa mwanadamu yadjimile harimwa izo, ili yandjie harimwa hifadha, ili yandjie harimwa ye sécurité ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Eka mwanadamu hasa hasomo ze ndrongoo zinu, nguzidjuo, hadjimilia harimwa izo, na lawe shaka ya ukana, kana uparo taabiha ni madjini, kana uparo taabiha ni mazetwani, kana uparo taabiha na husuda, kana uparo taabiha na madzitso, ini na zadunga za yapvo ikao ngarizidjuao. Ishilia ze dua zinu, uishilie ne ze sura zinu, udjimilie ha uzisoma, udjimilie ha uzirumia, ba insha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ba ho handza ha Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ngodjo kaya harumwa hifadha, kuna utaabishiwa ni madjini, kuna utaabishiwa ni mazetwani, kuna utaabishiwa ni masahiri, kuna utaabishiwa ni mbano wetsoka uyontsi, eka hudungu ye mawaidha yanu, hudungu ne ze ndrongoo zinu, hudungu ni zo ikao ndo ridjoka hudja rionese, ikao owanazioni ndo warisomesao, e namna ikao ndo Mtrume alayhi salatu wassalam yarisomesha, e namna yalazimishiwa mndru yadjihifadhi ne masahiri, ne madzitso mayi, na ne zadunga yapvo, ikao haina mdzima ndasi nguhutadjio yadjihifadhi na haina ndrongoo hama ndizo. Watukufu Islam, naridjuwe ya ukana, شرع الله سبحانه وتعالى لعباده, Mnyezi Mungu haonesa au hashariisha wo umma wahahe au wo warumwa wahahe, ما يتقون به شر العين والسحر, Mnyezi Mungu harisomesa ze ndrongoo ikao ndo ridjo usoma, ridjihifadhi ne madzitso mayi, ridjihifadhi ne ze husuda, ridjihifadhi ne madzitso. Wewe ngawe na wana, o wana haho ngohutadjio wana haho wahifadhihe na madzitso, o wana wahifadhihe na husuda, o wana wahifadhihe na masahiri, o wana wahifadhihe ne ze ndrongoo zontsi pia. Idhan, yapvo djilazimishe, eze ndrongoo ikao ndo ridjoka hudja rizonese pvanu, uzisome, uzidjuwe, udjimile harumwa izo. Haukana pvanu, eka haina wakati ngodungo e mawaidha, ngodungo ze darasa, ngoishiyo, sha kutsurumia, yapvo ila faida ikao ndo wadjoka uhutadjia kutsuiparisa. Ngebidi wakati waombilwa kana ndrongoo fulani wesoma ngohifadhiho na dzitso. Ndrongoo fulani wesoma ngohifadhiho na roho mbi, ngohifadhiho na ugangi, ngohifadhiho na masahiri. Ze ndrongoo izo zontsi pia eka mndru hazidjua, mndru hawili hafanya jitihadi, mndru hazisomo, mndru hazirumia, ili mndru yahifadhi nafsi yahahe, mndru yahifadhi no wana, yahifadhi na haina ndrongoo ikao nguhutadjio zindjie harumwa hifadhi. Haizo wanazioni ngwarambia ukana, فقد شرع الله سبحانه وتعالى, Mnyezi Mungu hasharaisha, ayi Mnyezi Mungu hasomesa, au Mnyezi Mungu ngurisomeso, ze ndrongoo ikao ngaridjo udjimilia harumwa izo, ili riparise hindri, ili ridjihifadhi ne ze roho mbi, ridjihifadhi ne ze husuda, ridjihifadhi ne madzitso mayi, ridjihifadhi na ne masahiri, na ne zadunga yapvo zontsi pia. Haizo ye muallifu ngurambio ya ukana, والسحر وغيرهما من الشرور قبل وقوعها. ndo udjihifadhwi na husuda, mndru yadjihifadhwi na madzitso, mndru yadjihifadhwi na masahiri, na ne ze ndrongoo ikao ngazindjiyao harimwa ze ndrongoo izo, ikao zo udjuwa umenyeleya mwanadamu ye maesha. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haronesa ye namna yalazimishiwa ridjihifadhwi kabla raha ze ndrongoo izo zidjadjiri. وإليكم عددا من وسائل الوقاية منها بإذن الله. Ye muallifu ngurambia ukana, ngaridjo rionese zila ndrongoo ikao ilazimishiwa ye mwanadamu Islam, yake djumwa uzisoma, yake djumwa uzirumia, yake djumwa udjimiliya harimwa izo, ili yadjihifadhwi ne ze husuda, yadjihifadhwi ne ze roho mbi, yadjihifadhwi ne masahiri, na ne zadunga yapvo zontsi pia, ngelazimishiwao yarende yadjimiliye harimwa izo. Ye ndrongoo ya mwando, ikao ngebidiyo mwanadamu Islam yende mbiyo, yadjimiliye harimwa iyo, ya ukana eka hadjimiliye harimwa iyo, ngudjo ndjia harimwa ye hifadhwi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye ndrongoo ya mwando, المحافظة على جميع الفرائض والواجبات. Ye ndrongoo ya mwando, yahe mwanadamu, ikao ngwandzo yahifadhwi ye nafsamu yahahe, yadjihifadhwi na madjini, yadjihifadhwi na madzitso mayi, yadjihifadhwi na masahiri, yadjihifadhwi na haina ndrongoo ikao ngazindjiyao harimwa ye mifano iyo, basi ye ndrongoo ya mwando, المحافظة على جميع الفرائض, ye ndrongoo ya mwando, ndo utriya ndziani, no udjimiliya harimwa ze wadjibu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamamrisha. Mfano, nde swala mndru yaiswalo wakati wahayo, nde tsumu, nde zaka, yaani nde ze amri za Mnyezi Mungu zontsi pia, ikao ndo yahuamrisha, eka ngwandzo Mnyezi Mungu yahuhifadhwi, ibda, andisa, udjimiliye harimwa zile ikao ndo Mnyezi Mungu yahulindao nizo, na zile ikao ndo Mnyezi Mungu yahumba hizo, na zila Mnyezi Mungu yandzao uzifanye. Iyo nde ndrongoo ya mwando, ye mndru yandzo yadjihifadhwi na madzitso mayi, ye mndru ikao ngwandzo yadjihifadhwi na masahiri, ngwandzo yadjihifadhwi ne ze ndrongoo zadunga yapvo, أول شيء, ye ndrongoo ya mwando, أن يقوم بأوامر الله تعالى, ndo udjimiliya harimwa ze amri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, holiho nde ze farudhi yaamrishiwazo, holiho nde ze wadjibu yaamrishiwazo, yadjimiliye harimwa izo. Za bari hindri? Haukana, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, o wakati ikao nde mrumwa wahahe, hama nde namna ikao ye kheri wahe ziumbe hazonesa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana, eka mwanadamu Isilamu hadjimiliya ha utriya ndziani ze amri za Mnyezi Mungu, holiho nde swala, holiho nde zaka, holiho nde haina ndrongoo ikao ndo Mnyezi Mungu yamuamrisha, nguzitriyo ndziani, basi Mnyezi Mungu yo haka ndo matso yaonao, haka ndo mihono yarumiyao, haka ndo mashisho yaishiyao, eka hademande o secours hosoni mwa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yo humnika, hamhifadhwi na haina taabu itsokao yontsi. إذن، أيها العبد المسلم, wewe bo mndru Muisilamu, uhutadjiyao Mnyezi Mungu yahuhifadhwi ne mabaya, Mnyezi Mungu yahuhifadhwi ne ze ajali, Mnyezi Mungu yahuhifadhwi ne madzitso, Mnyezi Mungu yahuhifadhwi ne ze husuda, Mnyezi Mungu yahuhifadhwi ne masahiri, ne zadunga yapvo, ye ndrongoo ya mwando, ndo mndru utriya ndziani ze amri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ho udjimlifu wahe ze amri zahahe Subhanahu wa Ta'ala. Iyo nde ndrongoo ya mwando. والابتعاد عن جميع المحرمات, mndru yadjire hule na haina ndrongoo ikao ndo Mnyezi Mungu yahuharaza nizo. Leo yinu, kena ukiri wambe kana Mnyezi Mungu nihifadhwi, na we ngodjo motso maaswi rata sira masihu. ما لكم كيف تحكمون, namnadje mtso ushinda mwapvimisa harumwa uadilifu. Ngolamante Mnyezi Mungu ya ukana Mnyezi Mungu humombo kadja hudjibu. Mnyezi Mungu ngwandzo ndrongoo fulani kadja hunikazo. Na wewe binafsi, kutsutriya ndziani izo ikao ndo Mnyezi Mungu yarenda, yahambia uzifanye. ما لكم كيف تحكمون, enyi hukumu namnadje, yo uadilifu nguwo ndahu. Kabla ya raha wedja lamante Mnyezi Mungu, kabla ya raha wedja ba Mnyezi Mungu kadja hudjibu, Mnyezi Mungu kadja hunika izo ikao ndo wandzao, hawili utriye ndziani izo Mnyezi Mungu yahuamrisha, udjire hule nizo Mnyezi Mungu yahuharaza, beka udjimila harumwa ze ndrongoo mbili izo, ha utriya ndziani na utekeleza izo ye mfomi waho yahambia, basi ngamhuniko miadi ya ukana Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu Amma Nawaluhu, o wakati udjo utriya ndziani ze amri zahahe, hudjira hule ne maasi, hudjira hule ne makosa, basi Mnyezi Mungu ngudjo huka, ngudjo ka ndo sécurité yahaho, Mnyezi Mungu ngudjo ka ndo mbinga yahaho ya uhifadhwi ya hunike hene ikao ndo wandzao. Yo nde condition Mnyezi Mungu yandzao, ndo ukana rimuabudiye, rimtwii, ritriye ndziani izo ikao ndo yariamrisha, جل جلاله عما نواله. Mnyezi Mungu harambia ukana harimwa ye Qur'an, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. E mndru yara Mnyezi Mungu, ayi bimaana ye mndru yara Mungu, nde mndru yatriya ndziani ze amri za Mungu, yadjira hule na zile ikao ndo Mnyezi Mungu yaharamisha. Basi o wandru wao, o wenyi utriya ndziani ze amri za Mnyezi Mungu, warudi wadjira hule ne makosa, basi Mnyezi Mungu hamba ukana, يجعل له مخرجا, Mnyezi Mungu yo uwatowa harimwa ze problème walo nizo, ويرزقه من حيث لا يحتسب, Mnyezi Mungu harudi waruzukiya mariziki, watsuka uyanala, watsuka uyafikiri. Harimwa condition ndzima, e condition Mnyezi Mungu yandzao, ngwandzo umuabudiye, utriye ndziani, udjire hule ne makosa, izo ndizo Mnyezi Mungu yandzao. Eka hudjimila harimwa ze ndrongoo izo, basi Mnyezi Mungu hamba ukana ngudjo hunike izo ikao ndo wandzao, ngudjo hutowa harimwa ze problème ikao ndo ulio nizo. O wanazioni ngwarambia ukana mengoni mweze sura zilo harimwa Qur'an, yalazimishiwa mndru yazisome. Haina tasi, udosoma, be isho mbapvi ntiti. Wedjuha pvo tasi, o usiku, utsipvire, raha wedja soma ye sura woyi mbapvi. Zabari, e sura woyi ngena secret zindji. Mengoni mweze secret zilo harimwa e sura woyi, e sura woyi eka hasomwa ho dahoni pvo tasi, le daho ilo lo kalipviri madjini. Le daho ilo lo kalindjia madjini, kalindjia mazetwani. Ye sura woyi, woyi sura wa ubuwa mariziki. Eka ngusomwa ho dahoni haina wakati, Mnyezi Mungu yo upveha ze baraka. Mnyezi Mungu abuwe mariziki. Mnyezi Mungu abuwa haina ndrongoo za kheri, Mnyezi Mungu azibuwa. E sura woyi ndamwe, woyi sura muhimu. Ye, woyi sura muhimu. Djilazimishe sura woyi, wedjuha pvo tasi, ngosomo ze auradi. Ha, umsome be isho paragrafu ndzima. Tsi paka umsome kamili. Tsosoma be isho paragrafu ndzima. Be isho paragrafu ndzima, tsosana umsome mbapvi. O usiku utsipvire, raha e sura woyi yedja somwa ho dahoni. Uwo waswiya, mtrume nde urambiya. E sura woyi, watsipvire usiku, o usiku utsipvire kamili, raha yedja somwa, be isho feyi ndzima, ha, ho dahoni. E sura ndamwe. Wanazioni ngwarambia ukana, قراءة سورة البقرة. قراءة سورة البقرة. Le daho lisomewao Suratil Baqara. قراءة سورة البقرة فإن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه. Mtrume ngurambio ya ukana namdosoma Suratil Baqara ho dahoni, ha ukana eka e sura woyi ngusomwa ho dahoni, ye mazetwani ne madjini yo urambio, yo kashindi yandjia harimwa le daho ilo. Ngamredjezo, Mtrume, alayhi swalatu wassalam, ngurambia ukana قراءة سورة البقرة, namdosoma Suratil Baqara, Alif Lam Mim, namdomsoma zabari. فإن سورة البقرة, ha uka Suratil Baqara woyi, eka ngusomwa ho dahoni, الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه. Ha ukana shetwani, eka haishiya sura woyi ngusomwa ho dahoni, shetwani yo urambio, ye madjini yo urambio, e mazetwani yo urambio, yo urambio watrawa eka e sura woyi ngusomwa ho dahoni. Bofu, she sura woyi ye mwindji, tsina ushinda nimsome pia, tsosome mbapvi udjo ushinda. Ha uka Mtrume ngurambio, ya ukana إن سورة البقرة, hakika Suratil Baqara woyi, Alif Lam Mim, ikao nde sura uliyo, baada Suratil Fatiha, e sura wonge yapvo, e sura uwo eka ngusomwa ho dahoni, e mazetwani yo urambio, e mazetwani yo utrawa, e mazetwani yo urambio, ye madjini yeka shindi yandjio dahoni, eka e sura woyi ngusomwa hakuyu ho dahoni. Haizo, wewe ikao ngotabishiwa ni madjini, ngotabishiwa ni mazetwani, ngotabishiwa kutsusi uhe masihu, surtout ndo wandru ikao ngwatabiha we masihu, ngapvo wandru ikao welala pvo masihu kola uona tabiri ndziro, waono rêve ndziro, walo marusiwa na problème kwatsundra ruku, basi djimiliye udo msoma. Hauka mkinishiao ne mazetwani ya hutabishao, au yao madjini ya hutabishao. Shika udjimiliya ngosome sura woyi, apvo ngodjihifadhi. Ngohifadhi owana, ngohifadhi le daho, ngohifadhi ye personnalité yaho, ngohifadhi ndrongo zontsi pia. E ngoli ndrongo indri. Soma mbapvi pvo tasi, usome mbapvi pvo djioni, usome mbapvi pvo masihu. Soma feyi mbili pvo tasi, usome feyi mbili pvo djioni, usome feyi mbili pvo masihu, au usome djuzu, ha? Nde kiasi udjo ushinda. Tsi obligatoire umsome kamili. Tso some kiasi kaundro udjo ushinda ho dahoni. E ya raru, emndru ikao ngwandzo yadjihifadhwi ne masahiri, yadjihifadhwi ne ze husuda, yadjihifadhwi ne madjini, ngebidi yadosome aya inu hakuyu. Wanazioni ngwarambia ukana قراءة آية الكرسي، فمن قرأها عند النوم فلا يقربه الشيطان حتى يصبح. Wanazioni ngwarambia ukana, mengoni mwa ze aya muhimu za usoma, mndru yadjihifadhwi na shetwani, basi mengoni mwa izo nde Ayatul Kursi. Zabari, قراءة آية الكرسي, emndru yasome Ayatul Kursi, ha? فمن قرأها عند النوم, emndru yasome Ayatul Kursi kabla raha yadjalala, basi ye mashetwani yoka mkurubia hata le tasi lidje liwaswili. Naam, فمن قرأها عند النوم, emndru yasome Ayatul Kursiyu kabla raha yadjalala, لا يقربه الشيطان حتى يصبح, shetwani katsumsuwa, emashetwani kana udjuwa yamdjiye, shetwani katsumbirilia hata le tasi lidje liwaswili. Yo sécurité, Ayatul Kursi, yo aya ndzima, yo un seul verset. Aya ndzima basi, ngoisomo pvo masihu, ngawe harimwa sécurité, emashetwani katsuhuvirilia, randzi ndo pvo masihu hata le tasi lidje liwaswili. Haizo, we mndru ikao kutsusiuha, hasibabu nde mashetwani, hasibabu nde izo zontsi pia, djimiliye, wedjuha pvo tasi, usome Ayatul Kursi, pvo masihu, usome Ayatul Kursi, uke djumwa mndru wahisoma, harumwa hadith. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana ngapvo aya harumwa Kur'ani, haina wakati mndru yaswali swala ya farudhi yaisoma, basi yeka mndru hafu ze lera izo, ngwendo mbepvoni direct. Wo Mtrume ndo wambo. Mtrume ngurambia ukana ngapvo aya. Ye aya iyo ngiyo harumwa Kur'ani. Ye mwinyi huisoma, haina wakati yadjo uswali swala farudhi, reka nde ya subuhi, reka nde ya dhuhuri, reka nde lanswiri, reka nde maghribi, reka nde lesha, haina swala ya farudhi udjo huiswali, baada udjo uswali swala ya farudhi iyo, husomwe aya iyo, eka hufu ze lera izo, ngwendo mbepvoni direct. Allahu Akbar. Aya ndzima, aya ndzima. Haina wakati udjo uswali, eka utsosome aya iyo, hufu ze lera izo, ze lera izo hufu, e direction ngwendo mbepvoni direct. Ngotso ngwenda mbepvoni direct. Eka hutsoswali, husomwe aya iyo, hufu ze lera izo, ngwendo mbepvoni direct. Mtrume nde yahamba. Izo kazitsina dutu, zabari izo Mtrume nde yahamba, alayhi swalatu wassalam. Haizo, djimiliye, haina wakati udjo uswali swala ya farudhi, usome aya iyo, e aya ndayi, nde Ayatul Kursi. Nde Ayatul Kursi. Eka kutsuidjuwa tsaha mndru yahusomese. Eka kutsuidjuwa fanya muhimu isahe uisome. Be iyo ngiyo important. Mtrume nde yarambia, hamba haina mndru yaswali, baada yaswali, yadja ne ze auradi, ye aya ya mwiso yaisoma, baada yadja ne ze auradi, nde Ayatul Kursi, basi yefa ze lera izo ngwendo mbepvoni direct. Haizo, mengoni mwa ze aya za udjihifadhwi ne mashetwani, mengoni mwa ze aya za udjihifadhwi ne masahiri, mengoni mwa ze aya za udjihifadhwi ne madzitso, mengoni mwa ze aya za udjihifadhwi ne ze husuda, basi mengoni mwa izo nde Ayatul Kursi, nde Ayatul Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ye aya iyo, ngebidiyo uke mndru huisoma. Ngebidiyo uke mndru huisoma. Ngolalo uisome, huswali uisome, ngoroho dahoni uisome. E mwana ngondo dahoni, e mwana ngondo likoli usome umvuziliye. E mwana ngondo shioni umsome umvuziliye. Ngoroho, haina wakati ngebidiyo utsilawe huisoma. E Ayatul Kursi. Haina mbapvi hanu wendao, yo sécurité. Wo Mtrume ndo wambo. Ngolalo isome. Huswali isome. Ngoroho isome. Ngopveho wana likoli, wasome ye wavuziliye wapvehe likoli. Haukana ika husome Ayatul Kursi, huvuziliya o wana pvo itswa djuyu. Ha? Huwapveha likoli, ngowahifadhwi ne madzitso mayi, ngowahifadhwi ne ze husuda, ngowahifadhwi ne haina ndrongo zindji. Haizo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana, namdjimilie haina mwisilamu nende mbio yahifadhwi ye Ayatul Kursi, yake mndru wahisoma. Be Ayatul Kursi, iyo hifadhwa ya haina mwanadamu isilamu, wandzo yadjihifadhwi ne madzitso, yandzo yadjihifadhwi ne mazetwani, yandzo yadjihifadhwi na haina ndrongo hama ndizo, ngebidiyo yake mndru wa urenda wa udjimilia harumwa izo. Ngapvo, ye mndru ikao ngwandzo, ye mndru ikao yekala wa utaabishiwa ni mazetwani. Nde mndru ikao yedo taabishiwa ni mazetwani. Apvasa ngawe na madjini yedo hutaabisha, ha? Nge madjini yala ngahutaabishao, ngahuvirilyao, ngahutaabishao, kutsusiuha, haina wakati madjini ngahutaabishao. Dua hindri ya uomba. Makalima mashashi, e makalima yanu, eka huyamba, kado djana, 1000, 100 fois, pvo tasi, basi Mtrume ngwambo ukana, e mndru yambe makalima yanu, 100 fois pvo tasi, e mndru wo ngutilwa hirizi, Mnyezi Mngu ngumtriyo hirizi, e mazetwani kapvatsi shetwani, au djini, au mba ndrongo idjo shinda imtaabishe. Enda ngaliye e bonus hama ndiyo. Enda ngaliye opportunité hama ndiyo. Makalima, ngoyambo 100 fois pvo tasi. 100 fois pvo tasi. Eka hudjuwa pvo tasi uswali asubuhi, utsende hazini raha wedjambe e makalima yao 100 fois. Zabari, ngapvo thawabu zindji. Ngapvo adjiri zindji, ye mwinyi huyambe makalima yao 100 fois pvo tasi, Mtrume ngwambo ukana Mnyezi Mngu ngumsécurisé. Mnyezi Mngu ngumtriyo hirizi, o usiku wo kamili, kana utaabishiwa. Nini djini, nini masahiri, nini mazetwani, kapvatsi mba ndrongo idjo ushinda ho usiku wo kamili nge harumwa sécurité. E makalima ndayanu. Mtrume ngurambia ukana, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Nyangu, simple. Simple. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. E difficile la bwende. Mangu. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wambe makalima yao 100 fois pvo tasi, ngawe na ndrongo nne uzihundrao. E ndrongo ya mwando, Mnyezi Mngu nguhandzishiyo adjiri 100. E ndrongo ya mwando, Mnyezi Mngu ngurendo nguhandzishiyo adjiri 100. Yo nde ya mwando. E ndrongo ya pvili, Mnyezi Mngu nguhusamihi makosa 100. E ndrongo ya raru, Mnyezi Mngu nguhutriyo hirizi, o usiku wo kamili, kapvatsi shetwani, wala masahiri, wala madjini, yadjo ushinda yahuvirilie, yahutaabishe o usiku kamili. La ilaha illa Allah, e ngolindo ndrongo hindri. Nyi, ngotsaho ndo wangale mgangi na Mtrume asa unike dua. Kutsina besoin ndo wangale mgangi. Kutsina besoin ndo wangale mafundi. Ngawe na besoin ne ze dua za Mtrume. Ngona besoin ne ze dua za Mtrume. Mtrume hamba ukana wedjuha pvo tasi, hamba لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ngawe na makado yao, Mnyezi Mngu nguhusamihi makosa 100, makosa 100. Ngosamihilwa sans péché. Mnyezi Mngu nguhupardonné sans péché. Yo nde ya mwando. Mnyezi Mngu baada yadjo husamihi makosa yao, yahuandzishiye adjiri 100. Adjiri 100 ngwandzishiwazo. Baada yapvo yahutriye hirizi, o usiku kamili, kapvatsi djini au shetwani lidjo shinda lihuviriye au lihutaabishe. Enda ngale kado hama ndiyo, enda ngale bahati hama ndiyo. Ngotsoamba لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Kado 100, 100 fois. Yo 5 minutes ba. Kena hurenga hata 5 minutes. 5 minutes izo zindji. 5 minutes ngawe harumwa sécurité. Enda ngali. Ah, bo fundi, mimi ntsunga mdrongo tabishiwa, ngamina madjini. Hanikiwe makalima katsusoma. Sha nge djuma, bo fundi ngamtabishiwa ni madjini. Bo fundi ngamina masahiri. Bo fundi kadha. Ah, ah. Rantsi le djimbo la ukana ngawe na masahiri. Renga izo Mtrume yahambia ufanye. Beka ufanye izo Mtrume yahambia ufanye, wallahi kuna upara amba ukana ngawe na masahiri, ngawe na husuda, ngawe na kadha. Fanya izo Mtrume yahambia ufanye. Beka ufanya izo mtrume amba ufanya, apvo basi huvuku, kutsina besoin ya ukana, udo amba kana kadha, kadha. Fanya izo mtrume amba ufanye, bapvo usa uvuku. Fanya izo mtrume yahambia ufanye. Mtrume hambia ukana djuwa pvo tasi, usome لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، hamba kado djana 100 fois, apvo uhifadhi. Apvo usa uhifadhi. Kado djana ba uhifadhi. 5 minutes ba. 5 minutes basi. 5 minutes ba. Dakika 5 ngodjo zisoma. Yo nde ya raru. Ehe. Ngapvo ndrongo muhimu, owandru walo no wana. Message muhimu yaho wandru walo no wana. Eka mndru ngena wana, ngapvo lera. Ikao ze lera izo mndru ka owana watsidoka pvondze. Zo nde ze lera ikao owana wo usubilwa. Owana wo usubilwa ne mazetwani. Wasubilwa ne madjini, mtrume ngurambio ya ukana, na muhifadhwi owana hanyu, ze lera izo wana watsidoroha pvondze. Eka mndru ngena mwana, elera iyo yehidja, mndru nahantsi mwana odahoni. Mndru ambe kana, non, non, kutsuroha pvanu, baki mwana. Parce que owana watiti, watsubalighi, eka ze lera izo, eze lera izo ndo wakati emazetwani kao yo uroha. Emazetwani yo uroha. Nyinyi wadzadze, eka mndru ngo dahoni, eka elera iyo idja, mndru pveza baya ze fenêtre. Na mbaye madirisha, mbaye le daho, eka elera iyo idja. Mtrume ndo wambo. Mtrume ngurambio ukana ze lera izo na mbaye miwango, muhentsi owana odahoni, watsirohe, ba wo ndo wakati kao ye madjini yo uroha, ye madjini yo uzungulia, yatsidjo subia owana. Elera ndayi. Mtrume ngurambio ukana إمساك الصبيان ساعة الغروب فإن الشيطان تنتشر حينئذ. Hamba ukana, mtrume ngurambio ukana na mzingaro wana hanyu, watsirohe. Na mzingaro wana hanyu, watsirohe, na mzingaro wana hanyu, watsirohe lera iyo, owana hanyu watsirohe lera iyo, ba eze lera izo emazetwani yo uroha. Na mzingare owana hanyu, watsirohe ze lera izo, be mazetwani wo uroha. Elera ndayi, ndo pvo maharibi pvala wakati le djuwa lendo lahatswe. Wakati le djuwa lendao lahatswe, wakati le djuwa lendo lahatswe, maharibi pvala, owana watsidoroha pvondze. O wakati le djuwa lendo lahatswe, wo ndo wakati ye mazetwani yarohao. Mtrume ngurambio ukana إمساك الصبيان, na mdo zingaro wana, watsirohe ساعة الغروب, o wakati le djuwa lendo lahatswe, ye maharibi yendo yandjiye, owana watsido hundriha pvondze, zabari, haukana الشياطين تنتشر حينئذ, elera iyo, emazetwani yo utsambalia, wo ndo wakati owana wadongo subilwa, owana wadongo subilwa ne mazetwani, owana watsongo shangazwe masihu, emwana halala masihu, ngutsongo ona mazetwani yamdjilia, ngutsongo shangaziwa, ngutsongo ona cauchemar, haukana owana kwatsutundwa. Haizo, mtrume ngurambio ukana, إمساك الصبيان ساعة الغروب. Mongoni mwa ze lera ikao mtrume ngurambio, rizingaro wana, riwahifadhi, watsido roha pvondze, warudi tsena wa mndru yabaye madirisha hodahoni, mndru yabaye miwango hodahoni, ndo wakati ye le djuwa lendo lahatswe pvo maharibi pvala, wakati maharibi yendo yandjiye, le djuwa lendo lahatswe, mndru nabaye yaziyo wana watsirohe hodahoni. Ehe, الاستعاذة بالله من كيدهم ووسائل الوقاية من الجن. Ehe, ya pvasa inu, emwana ngudongo shangaziwe masihu. Emwana hangu yelala ngutsongo shangaziwa. Au mimi nelala ngamshangaziwe masihu. Ehe, endrongo hindri, ndjoka udosoma, eka ngamdongo shangaziwe masihu, au emwana ngushangaziwe masihu. Au ngapvo mndru ushangaziwe masihu. وسائل الوقاية, yaani ndeze wasail, ndeze ndrongoyo, nalazimishiwa ndozisoma, nozidjuwa, ili ndjihifadhi. Ndjihifadhi ne mazetwani, ndjihifadhi neze husuda, ndjihifadhi neze ndrongo zozontsi, zozontsi pia. Basi ngwarambia ukana, endrongo ya mwando, yo ndrongo ikao yo simple, wandru we néglige. Yo simple, sha wandru wendji wa unéglige. Haina mndru yetso néglige, yetso irantsi, na yo nde ya mwando. Ngarambia ukana, قول بسم الله عند كل عمل. Nde haina wakati ufanya ondrongoyo ure bismillah. Haina wakati ufanya ndrongo, andisa ure bismillah. Ngolomba hindru ure bismillah. Ngovayo ure bismillah. Haina mba ndrongo uifanyao, utsidiwaze hora bismillah. Izo mongoni mwa ze ndrongo ikao zo udjihifadhi. قول بسم الله عند كل عمل. Ndo mndru ura bismillah harumwa haina ndrongo mndru ifanyao. Hata ngido she shikomori, ya ukana ika mndru ngubu ngwendo hazini, mndru bismillah nende hazini. Ngamndro bismillah nifanye ndrongo fulani. Ngamndro bismillah nifanye kadha. Ngamndro bismillah, yani, ye bismillah yo baraka. Yani, haina ndrongo ifanyao, ira bismillah. Ifasara bismillah hindri. Ye bismillah, yani, ngwandiso ho handza ha Mnyezi Mungu. Bismillah hele dzina la Mnyezi Mungu. Ngombo Mnyezi Mungu ya hautine baraka. Ngombo Mnyezi Mungu ya usahilishe. Haizo, mongoni mwa ze ndrongo za udjimilia harumwa izo, ili mndru yatiye nuru o hayati wahahe, djaaliya haina mba ndrongo ikao ndo uifanyao, ure bismillah. Haina ndrongo uifanyao, ure bismillah. Ngapvo endrongo ya pvili, endrongo ya pvili ya udjihifadhi, ndo mndru ndo soma ye dua yinu. Ngamwisomo kado 10, ili ngamwisomo mara 10, ili mwishiye, baada mdjo hwishiya, mndru ya répéter, eka fundi ngusomo, mndru répéter. Wanadua watiti, wanadua watiti, mndru profiter, o wakati ikao ndo fundi yambao, eka fundi ha répéter, ha répéter, udo ishiya, no renda no répéter ile kiasi. Miongoni mwa ze dua muhimu za udjihifadhi ne mashetwani, za udjihifadhi ne ze roho mbi ne madzitso, miongoni mwa izo nde makalima yanu: أعوذ بكلمات الله من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Montsi. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. C'est simple. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Trois mots basi. Ngapvo abofu, izo, ze dua karitsushinda rahifadhi. Hayi, kurantsi ze ndrabo, ye ngotsongo shinda uhifadhi madjimbo 10 ya zaza. Madjimbo 10 ya zaza ngo ya hifadhi, madjimbo 10 ya twarabu ngo ya hifadhi, makalima ya raru kutsushinda ya hifadhi. Kutsushinda ba أعوذ بكلمات الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Ngo hada wandru. Nga, bofu ntsu karitsushinda rahifadhi, makalima mararu kutsushinda ya hifadhi. Na bo madjimbo 20 ngo ya hifadhi. Ha? Makalima mararu, udjo uyamba ngo Mnyezi Mungu ngu hifadhi. Makalima, dua ilo na makalima mararu, ngodjo harumwa hifadhi. Udjihifadhi ne madjini, ne ze husuda, ne kadha. Makalima mararu. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Makalima ya ngo yambo trois fois. Montsi, mbili, ndraru, ngo yambo trois fois pvo tasi, ngo hifadhiho. Trois fois pvo djioni, ngo hifadhiho. Trois fois pvo masihu, ngo hifadhiho. Ne madjini, ne mashetwani, et cetera. Ha? Yatsi makalima madziro. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Yani zo domi, yani karitsurenga hata une seconde. Ha? أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. قال عليه الصلاة والسلام, Mtrume ngwambo, ishiliya, Mtrume ngwambo. Ehe, Mtrume ngurambiyo ukana emndru yambe makalima yao, emndru yambe makalima yao, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق, enguhundro ndrongo hindri. Mtrume ngurambiyo, ya ukana emwinyi hwamba emakalima mararu yao, أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Mtrume ngurambiyo ya ukana emwinyi hwamba emakalima yao, قال عليه الصلاة والسلام, Mtrume ngurambiyo ya ukana emwinyi hwamba emakalima yao, ha? فإنه لا يضره شيء حتى يرتحل منه. Emndru mwinyi hwamba emakalima yao, kapvatsi mba ndrongo idjo ushinda imdhuru. لا يضره شيء, kapvatsi mba ndrongo idjo ushinda imdhuru. Enda ngale bahati ya madiyo. Makalima, trois mots, ngozambo, hundja harumwa hifadhi. Kapvatsi mba ndrongo idjo ushinda ihudhuru. Makalima mararu basi, ngotsongo yamba hundja harumwa hifadhi. Makalima mararu basi. Makalima mararu basi. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Makalima mararu. Ngoyambo, hundja harumwa hifadhi. Ha? kutsu, kapvatsi mbapvi udjo shinda irende. Ha? Kapvatsi mbapvi udjo shinda ihudhuru, ngotsongo ya. Ha? Donc, yo mongoni mwe makalima ya hamba, o wakati kao ndo mndru yadjirendadje. Apvasa yinu, bofu, mimi ngamtsongo do shangazwe masiwa, mtsongo do na tabiri mbi, ngamina tabiri mbi nizionao, ngamtsongo do na rêve mbi, ngamtsongo do na, ehe, ya mdjoka ufanya mimi bo fundi. Na mimi djuwa hena usiku mtsongo do ngo na tabiri mbi. Ngamono tabiri neshangaziwa, ntsusiwa, problème, ya mdjoka udo fanya hindri. Sura ntiti zilo harumwa Qur'an. Wana sura, ani sura nyangu zilo harumwa Qur'an, ngosomo trois fois, trois fois, kadondaro, kadondaro, ufenja, of, udjivihize, ulale. Apvo basi. Sura ndraru. Ntiti, ngizo harumwa Qur'an. Izo nkuyu, isha nambokana, izo tsi nkuu hakuyu. Ngotso zisoma kadondaro, basi. Basi, emndru ikao ngudongo shangaziwe masihu, au katsusi uhandro, au kutsungo do na tabiri mbi, djiladhimishe, eka uwaswili ho itrandani, usome Kul huwallahu ahadu kadondraru. Ngosomo Kul huwallahu ahad, Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kadondraru, ufenja, of, wandise namna inu, udjipvahe ziungo zontsi pia. Kul huwallahu ahad, ngomsomo kadondraru, uvuzilie harimwa madjandza. Of, uvuzilie, ubalie namna inu, udjivihize pia ziungo zahaho. Randzi do hitswani, hata uwaswili hunu hontsi pia. Usome Kul a'udhu bi rabbil falaq, kadondraru. Kul a'udhu bi rabbil falaq, ngosomo kadondraru. Uvuzilie, of, wandise randzi do zitswani, hata uwaswili harimwa ziungo zontsi pia. Kul a'udhu bi rabbin nas, ngomsomo kadondraru, uvuzilie, udorenda, udjivihize. Mtrume, haka udosoma ze sura ndraru izo. Haina sura yapvo haka huisoma trois fois, haka udodjivihiza, no vihizo wadjuhu wahahe Al-Hasani wal-Husein. Mtrume hakana wadjuhu yu. Wadjuhu wa Mtrume Al-Hasan wal-Huseini, Mtrume swallallahu alaihi wasallama hadosoma ze kulu. Kul huwallahu ahadu kadondraru. Kul a'udhu bi rabbil falaq kadondraru. Kul a'udhu bi rabbin nasi kadondraru. Hadjivihiza, avihizo wadjuhu wahahe. Wahifadhiha. Yaani, kapvatsi udziro yapvo. Ngotsungo la udjidépasser. Bo fundi nike dua kadha, nike. Kul huwallahu ahadu. Hena mndru ngumdjuo. Kapvatsi mndru pvanu utsodjuwa Kul huwallahu ahad. Ngomdjuo. Msome kadondraru. Uvuziye harimwa mihono urendeshe. Tsi difficile, yaani. Ngotsungo la udjipase problème zindji. Kul huwallahu ahad. Kadondraru basi. Kadondraru. Some kadondraru, udjivihize. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Kadondraru, udjivihize. Kul a'udhu bi rabbin nas. Kadondraru, udjivihize. Basi. Ngozizi. Haizo, weka kutsusi uhandro, nga udjumo tswanga, wona marêve, wona kadha wa kadha wa kadha, djimiliya harimwa ze ndrongoo izo. Renga izo Mtrume yahambia. Ha? Utsitsahe dua zindji, zindji, zindji. No, ngapvo wandru, haina wakati, dua, nike, dua, dua, dua. Haundjilia dua hata kadjaparo zisoma. Haina wakati ngwandzo dua, ngwandzo dua, ngwandzo dua. Na pvala hadjoshinda yasome Kul huwallahu ahadu kadondraru, Kul a'udhu bi rabbil falaq kadondraru, Kul a'udhu bi rabbin nasi kadondraru, yadjivihize, yahifadhi. Kana, hifadhi. Haizo, التحصن بالأذكار والتعويذات المأثورة. Mdzima mongoni mwa wanazioni wahuyu. Mdzima mongoni mwa wanazioni nde mafundi wahu, wahu wasoma ngwarambiya ukana. Ngapvo fundi mhuyu wambwa Sheikh Ibn Baz. Fundi mhuyu wa Shimaka. Fundi mhuu wa Shimaka ngurambiya ukana. وهذه الأذكار, ze adhkari zinu rizivumbuwao, والتعويذات من أعظم الأسباب, neze kulu, ye mnashoni wa ido wambo, mnashoni mhuyu, yasoma, mongoni mwa wanazioni wahu wadjulihani hawa, basi ngurambiya ukana. Ze adhkari kao ndo risoma pvo tasi, neze kulu zo ndraru, من أعظم الأسباب, izo mongoni mwa ze ndrongoo nkuyu, في اتقاء شر السحر وغيره من الشرور لمن حافظ عليها. لا إله إلا الله. Ye mnashoni wa ngurambiya ukana. Ze adhkari za tasi, neze kulu zo ndraru, Kul huwallahu ahadu, Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nasi, izo mongoni mwa ze ndrongoo nkuyu, ikao, eka mndru hazisomo pvo tasi hadjivihiza, apvo hasa hadjihifadhi. من أعظم الأسباب, izo mongoni mwa ze asbabu nkuyu, mongoni mwa ze asbabu nkuyu, في اتقاء شر السحر, ya udjihifadhi na masahiri, وغيره من الشرور, na ne zadunga yapvo, holiho husuda, holiho masahiri, holiho madjini, holiho cauchemar, holiho pia. Izo mongoni mwa ze asbabu za usoma. لمن حافظ عليها, hosoni mwe mndru ikao ngena habitude ya udosoma. لمن حافظ عليها, hosoni mwe mndru ikao ngena habitude wa udozisoma. Idhan, yapvo leo inu utsidjikase la tête ya ukana ngamwandzo dua kadha, dua kadha. Renga ze kulu udosoma. Uhifadhi ngozidjuo zisome. Udjihifadhi nafsi yaho. Usome uvuziliye wana. Usome uvuziliye wana haho ikao ndo ulo nao. Ha? Udjipvihize wewe, udjihifadhi, hifadhi wana. Ngoli ndero bwete. Ani renge opportunité yi. Basi, ngapvo mba hindru ya saya muhimu. Ngarambiwa ukana أكل سبع تمرات عجوات في الصباح من تمر المدينة. قال الشيخ ابن باز: ويرجى أن يعم ذلك جميع أنواع التمر. Hamba ukana miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo ndjema ho mndru zifanya, ndo mndru dola ntrende mfukare pvo tasi. Ngapvo wandru watsuka udjua, ntrende, ntrende. Ntrende, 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 mfukare pvo tasi. Ntrende mfukare. Ngorengo mna ntrende ule, wana ntrende pvo wale. Ye fasira heze ntrende mfukare hindri. Ze ntrende izo, hena mndru yahana habitude ya dola ze ntrende izo, zo humhifadhi. Izo yamba tsi ndami, izo yamba ndo wanazioni. Ngapvo wanazioni wamba ukana nde ze ntrende za Madina. Ngapvo mnashioni wambwa Ibn Bazi, hamba ukana, nde ze ntrende zontsi pia. Nde ze, haina qualité ya ntrende. Djimiliye pvo tasi, urenge ntrende, mfukare, ure bismillah ule. Ntrende, ntrende, ntrende zila rilo nizo, ntrende. Ntrende mfukare, usome ule. Idhan, izo mongoni mwa ze ndrongoo ikao, yani, ilazimishiwa mndru yarende, yazidjuwe. Amma, hosoni mwa wana, ngamusiyo, hosoni mwa wadzadze, ngamusiyo wadzadze. Mana wadzadze, wao ndo walo wendji pvanu, ndo wadzadze. Pvo tasi, eka huprépare o wana, ngowapveho likoli. O wana usa waprépare, ngwalwe petit déjeuner, ngwendo likoli. Eka o wana pvo tasi, o wana pvo tasi, waprépare, ngwapveho likoli. Hantsi o wana, kabla raha wedjenda likoli, soma قل هو الله أحد nkado ndraru, uwavuziliye. قل أعوذ برب الفلق nkado ndraru, uwavuziliye. قل أعوذ برب الناس nkado ndraru, uwavuziliye. Usome Alhamdu nkado mfukare, uwavuziliye. La ilaha illallah. Ngamredjezo. O wana, pvo tasi, kabla raha wedja pveho wana likoli, au kabla o wana wedja roha pvo tasi, reka ngwendo watsabuhe, reka, o wana pvo tasi, kabla raha wedja roha. Swa ngwendo likoli, ngwendo watsabuhe, raha pvo tasi wedja roha. Raha pvo tasi wedja roha, ngodjo kofanya. Ngorengo wana. Uwahentsi, ika wale petit déjeuner. Usome Alhamdu nkado mfukare wavuziliye. قل هو الله أحد nkado ndraru wavuziliye. قل أعوذ برب الفلق nkado ndraru wavuziliye. قل أعوذ برب الناس nkado ndraru wavuziliye. Wakati ula ye watowe wende likoli. Au wende watsabuhe. Zabari, ngohifadhi o wana. Ngohifadhi o wana ne madzitso. Ngohifadhi o wana ne madzitso. Ne ze husuda. Ne masahiri. Ne kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Andjo mwambiyani hadisi. Pvwakaya mdzadze. E mdzadze uwo hakana mwana. Mdzadze kaonge Marseille. Halafu hakana mwana. E mwana hahe haka intelligent likoli. E mwana hahe haka brave. E mwana basi, hadjari mwani wade bahi katsurongowa, e mwana ngutaabiho, e mwana ngutsongo ndo lala heza madjimbo, ngutaabiho hata, e mwana souffre hata. Harimwa mwezi wapvira nipara. Bo fundi, e mwana basi, e mwana, e mwana, e mwana, e mwana, e mwana, e mwana. Bo fundi nambiye mba habari nifanye, mwana bahi bahi, e mwana bahi hamenye he ankili, katsushinda kadha wa kadha wa kadha. Bo fundi be ndzo mzungu we tsamba, ngodjo mzungu wa wawe, ndawe. Ndawe wawe, ndawe wawe, ndawe wawe ndo djo kumzungu. Tsimwambiye ukana. Wedjuha pvo tasi. Wedjuha pvo tasi mwana wo ulo mwade. Eka udjuha pvo tasi. Renga mdumu wa madji. Usome Suratil Fatiha nkado mfukare uvuzuliye. Harimwa mdumu ula. Wedjuha pvo tasi mwana uwo. Renga mdumu utiye madji. Usome Surat al-Fatiha kado mfukare sept fois uvuzilie. Kul Allahu ahadu kado ndraru uvuzilie harumwa mdomo. Kul a'udhu bi rabbil falaq kado ndraru uvuzilie harumwa mdomo. Kul a'udhu bi rabbin nasi. Chérie. Kul a'udhu bi rabbin nasi kado ndraru uvuzilie. Usome ne Ayatul Kursiyu kado ndraru uvuzilie, umnike yanu. Umnike yanu. Umnike yanu. Pvo masihu. Pvo masihu kabla raha ye djalala. Ufanye namna iyo. Pvo masihu kabla raha ye djalala ufanye namna iyo. Umnike yanu arudi umvuzilie. Basi hende hadjimilie. E mdzadze uwo wakati namwambia yapvo hende hadjimilie. Hadjuwa pvo tasi ngu rengo mdumu wa madji. Ha usomo Suratul Fatiha kado mfukare, sept fois. Hasomo Kul Allahu Ahadu kado ndraru, Kul A'udhu Birabbil Falaki kado ndraru, Kul A'udhu Birabbin Nas kado ndraru, Ayatul Kursi hanike mwana hano. Harudi hasomo hamvuzulia. Hakontinyi hata mezi miraru, alhamdulillahi hanipara mabofu apvasa basi, hatulia mbapvi. Apvaha basi ngande no tulia, alhamdulillahi, ça va, alhamdulillah. Hatulia, alhamdulillah. Mnyezi Mungu namzidishe. D'accord ? Idhan, djimiliye harimwa ye procédure iyo. Djimiliye harimwa ye procédure iyo. Ha ? Eke mwana ngushangaziwa, ye mwana kadha, ha ? Djimiliye harimwa ye procédure iyo, ha ? Udo soma ezindru izo, wopviza ye mwana. Oui, oui, ngodjo djuwa ufanya harimwa petit déjeuner, ngodjo djuwa ufanya harimwa petit déjeuner, ngodjo djuwa ufanya. Kapvatsi problème. Hayizo, djimiliye harimwa ze ndrongoo izo, udo somea wenike mwana. Ha, izo ndrongoo muhimu yalazimishiwa, hayina mdzima ndasi yazidjuwe yake mndru wa usoma ye mwana. Ngapvo dua ya pvili, ikao Mtrume haka udo some wadjuhu wahahe ya wahifadhwi neze husuda. Mtrume haka udo some dua inu, yevuziliyao wadjuhu wahahe, Al-Hasani wal-Husaini, ya wahifadhwi neze husuda. Ha ? Mtrume haka udo some dua inu, pvo tasi yevuzilo wana wadjuhu wahahe, Al-Hasan wal-Husaini, iwahifadhwi neze husuda. Ye dua ndayi ? Eka ngawe na wana wayili, eka ngawe na wana wayili, je dis bien. Eka ngawe na wana wayili, eka ngawe na wana wayili, eka wararu, ngodjo wambe namna inu, eka wayili nde namna inu. Eka ngawe na wana wayili, reka mwanamme na mwanamshe, ngodjo wambe namna inu. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Eka wana ngwao wayili. Eka mwana mdzima, ngodjo wamba: أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Yinu ngiyo ndziro mbapvi ngamdjo yandziha. Yinu yapvaha yinu, yinu yo difficile mbapvi, ngamdjo yandziha harimwa commentaire yapvo, hayina mndru yandzo yadje yayirenge. Mtrume haka udo renge dua iyo, na isoma pvanu apvasa yinu, haka udo renga hayina tasi, yesoma kado ndraru yevuzilia owana. Idhan, mndru ikao ngwandzo yadjihifadhwi, nadjihifadhwi harimwa ezadja harimwa sunna ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Haukana efaida iliyo harimwa ze dua za waridi harimwa ye sunna ya Mtrume alayhi swalatu wassalam, ha, ikao ye sunna ya Mtrume alayhi swalatu wassalam, iyo ndiyo yaka hudja ironese ndrongoo zindji zilo harimwa edini. Hayizo, utsende hwangalia mgangi, hahwende hwangalia mpvwa masahiri, na pvo ngawe na ze dua za Mtrume, ngawe na ze dua zadja harimwa ye sunna ya Mtrume alayhi swalatu wassalam. كيف تترك سنة رسول الله وتذهب إلى السحرة؟ Namnadje urantsi yo ye sunna ya Mtrume ya rahara, itsona shaka, wendo harimwa wagangi na masahiri, et cetera. Na ngawe na ye sunna ya Mtrume, yalawa shaka, ya rahara, ha, ulo harimwa sécurité, ulo assuré ya ukana wefanya izo ikao ndo Mtrume yahamba, apvo sa uvuku. Yaani ujinga wenda mno. Leo inu ngo pariso wandru wende wadona, fundi fulani weyo upvwa masahiri, fundi fulani we kadha. Engo tsongo rantsi le dalao Mtrume yahwambia, nizo Mtrume yahunika, wende wado zungula masahiri. Na pvo ngawe na izo ikao ndo Mtrume yahunika. Hayizo, فلنتمسك بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. Naridjimilie harimwa izo ikao ndo Mtrume yarenda. Yahamba, ye dua yinu, Mtrume haka udo isomeyo wadjuhu wahahe, Al-Hasan wal-Husaini, ewavuzilia, ngamdjo yandziha yapvo, mana inu yo ndziro mbapvi ye dua yinu, yo ndziro mbapvi, ngamdjo yandziha harimwa commentaire, ili hayina mdzima ndasi yadje yayirenge, yado someyo wana. Tsimwambiani ya ukana, eko wana, ngawena wana wayili, ngodjo amba, "أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة." Ha? Mtrume hamwambia, Mtrume hadjwambia wadjuhu wahe ya ukana, ثم يقول: كان أبوكم يعوذ بهما إسماعيل وإسحاق. Mtrume hadjwambia wadjuhu wahahe ya ukana, ye dua yinu, Mtrume Ibrahima haka udosomea o wadjuhu wahahe, Ismaila wa Ishaqa. Imagine, ye dua yinu, Mtrume Ibrahima, alayhi salam, nde mndru nde yandiso isoma handani. Mtrume Ibrahima haka udosomea o wana hahe, Ismaila wa Ishaqa. Pvahe Mtrume alayhi swalatu wassalam, apvo yadja yazaliwa Al-Hasan wal-Husaini, o wadjuhu wahahe, harenge ye dua ya Mtrume Ibrahima, yaka udosomea Ismaila na Ishaqa, harenge yadosomea o wadjuhu wahahe Al-Hasan wal-Husaini. Ngamdjo yandziha yapvo, iyo dua muhimu, ikao eka husomea o wana, o wana ngwahifadhwihao. O wana ngwahifadhwihao na madzitso, na mazetwani, na masahiri, et cetera. Wo Mtrume nde yarisomesa. Eka Mtrume haka udozunguo wadjuhu, apvo iyo ngionesao ukana yo muhimu. Yo nde mana Mtrume yaka urenga, yaka udosomea wadjuhu wahahe, ndapvo yaka muhimu. Haizo, narirenge dua yinu, baada ridjo urenda, ridjo uyandziha yapvo, mndru yapveze ikopeleye, mndru yende yado isomee o wana, ili yahifadhwi o wana, na haina mbandrongo yo itsokao yontsi, yaladhimishiwa mndru yadjihifadhwi harimwi. Donc, yo nde upande uwo, wo nde upande wa mwando, yaladhimishiwa wandru warende wadjuhu. Ibaki apvasa yinu. كيف تحمي نفسك من الشيطان؟ Le suala libaki pvanu, namnadje ndjoka uhifadhwi nafsi yahangu ne mazetwani. Le suala muhimu. كيف تحمي نفسك من الشيطان؟ Namnadje ndjoka uhifadhwi ye nafsi yahaho, ne ziungo zahaho ne mazetwani. C'est ça la question. كيف تحمي نفسك من الشيطان؟ Namnadje ndjoka uhifadhwi nafsi yahaho ne mazetwani. O wanazioni ngwarambia ukana, يجب عليك الإكثار من الاستغفار. لا إله إلا الله. يجب عليك الإكثار من الاستغفار. Eka mndru ngwandzo yahifadhwihe ne mazetwani, o wanazioni ngwarambia ukana, miongoni mweze wasail, miongoni mweze ndrongoo yo, ikao iladhimishiwa mwanadamu Islamu yadjimile mwizo, يجب عليك, ipasa dju lahaho, الإكثار من الاستغفار, uke mndru wa udja na istighfara yindji. Na le kalimatu la astaghfirullah ngilo na secret zindji. Le kalima la astaghfirullah ilo kalima djitukufu. من علم معناها, ye mndru yaelewa ye fasira hele kalima ilo. وفضلها, neze fadhila nini, neze utukufu ulo harimwa le kalima ilo, kadjadjo paro rate ila hadjo djimila harimwa le kalima ilo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harimwa Qur'ani, haronesa ya ukana, o wandzo wana. Bo funga mwandzo wana, bo fundzwa kadha. O walo harimwa maesha madziro, wandzao wana, wandzo et cetera. Na wadjimilie, harimwa surati Nuh, Mnyezi Mungu hamba ukana, واستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Mnyezi Mungu hamba ukana namdjimilie ha udja na istighfara yindji. Beka mdjimilie ngamwambao astaghfirullah kado zindji, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo mbuliani mariziki. Mnyezi Mungu yani yambuliani yamruzukiani na wana. Ha? بأموال وبنين. Banin, Mnyezi Mungu hamba ukana ngudjo mnikani na wana. Ngudjo mnikani ze mariziki na mali, ngudjo mbuliani mali na mariziki, yamnikeni na ulezi, yamnikeni zo kaodo mwandzao. Astaghfirullah. Idja harimwa hadithi ya ukana, كان عليه الصلاة والسلام, hakaya Mtrume, يستغفر من ربه في اليوم 70 مرة. Mtrume pvo tasi yeka hasa swali ya subuhi, haka hamba astaghfirullah wa atubu ilayhi kado Mungu mfukara. 70 fois. Mtrume. كان النبي عليه الصلاة والسلام دائما. Mtrume eka hadjuwa pvo tasi, haswali ya subuhi, basi haka hamba astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, kado nga, kado Mungu mfukara 70 fois. Hauka Mtrume haka hwelewa ye valeur ya astaghfirullah. Mongoni mwa utukufu waho auradi unu, haina mbapvi hanu ulio ngodjo djuwa usome. Ngawe harimwa ye train, astaghfirullah, astaghfirullah. Ngawe ho ndziani, astaghfirullah. Ngawe ho pani ngopiho, astaghfirullah. Ngamdjo mwambiani hadisi. Wakaya mdzadze. Emdzadze wo, haina wakati, nenda ho hahe, nendo namlaulia, mdzadze hangu, wo mdzadze hangu wa kilillahi, haina wakati nendo namlaulia, nimsubushie, mi tsomparisa ngwambo, astaghfirullah, astaghfirullah. Sababu ma, pvanu wewe kula wa astaghfirullah, haina wakati astaghfirullah, haina wakati nahuona astaghfirullah, astaghfirullah. Basi mdzadze wana mbio kana bo mwana ha. Wewe ndjamba kudjasoma, sha mi mbapvi inu, inu sa tsisomo tsi maîtriser. Emana na djimila harumwa astaghfirullah, sa tsidjuwe fasiri ya astaghfirullah. Tsidjuwe fasiri lo pvanu, neze avantage. Yo nde mana hena mba pvanu nilio, ngami mwendo shindoni astaghfirullah. Ngami garini astaghfirullah. Ngami piho astaghfirullah. Haina mba pvanu nilio toujours astaghfirullah. Sababu ma, ye, izo wadjuwa harumwa astaghfirullah. Hamba bo mwana ha. Haina wakati, ye mdrumme hangu yalwe na usiu. Haina wakati, ye mdrumme hangu yalwe na usiu. Ravurana we mdrumme hangu yalwe na usiu. Basi, haina wakati nadja na istighfara yindji, ye mdrumme kala wa hazini, yetso puho utungu. Yetso ka, hodahoni hotso kabala kapvatsi usiu. Sababu izo kwena bani, wo mdzadze ndo unambio, hamba mongoni mweze ajibu naziona harumwa astaghfirullah. Eka ngamina umanda mi ne mdrumme rishinda na pvo masihu wa wendeni. Basi tsi continuer ze astaghfiru, astaghfiru, astaghfiru. Tsidja na istighfar hata, basi ye nadi eke mdrumme ala wa hazini haredjea honi, yetso balia wema, hapuha usiu, ha ndrongo za ndro, ha. Donc, tsidjimili harumwa iyo, yo ndrongo ya mwando. Ame ndrongo ya pvili, haina wakati, na djimila harumwa istighfara, hodahoni hangu kawadjo paro puza mba hindru ya hula. Haina wakati mba hindru ya hula, kawadjo paro puza mba hindru ya hula. Ye congélateur, kaidja paro puza mba hindru ya hula, ndja paro ka harumwa tabu. Randzo usiku na naelewe fasiri astaghfirullah. Randzo usiku naelewa e fasiri ya astaghfirullah, hodahoni hangu kawadja paro puza kursu. Haina wakati pvo, ze nguo, ze shahula, e mabawa pia, hodahoni hangu kawadja paro. Hauka tsambilwa ukana, Mnyezi Mungu amba ukana ye mwinyi udji, uhamba astaghfirullah kado zindji, Mnyezi Mungu humbule mariziki. Bofu, tsiziono. Hamba bofu, tsiziono ya ukana kweli Mnyezi Mungu humbule mariziki ha astaghfirullah. Hauka randzo usiku naishe darasa. Usiku naishe darasa. Fundi yakahamba ukana astaghfirullah. Eka mndru ngudo amba haku, ngopiwa astaghfirullah, ngofuwa astaghfirullah, ngawe ho ndziani, ngondo dahoni, nga, pia heni pvanu uyo astaghfirullah. Basi, eka ngami ho dahoni. Eka ngami ho dahoni, ngamhoso, astaghfirullah. Pvala ngamhoso ezanu, ngamfanyo eveseli, ngamhoso ezanu, astaghfirullah. Pvala ngamhoso ezanu, astaghfirullah. Nganifulo wana eze nguo, astaghfirullah. Ngampiho, astaghfirullah. Ngamdo nafanya ze kursu, astaghfirullah. Ngambalo ze poubelle nazitrie, astaghfirullah. Haina mbapvi hanu nendao, astaghfirullah. Hamba bofu, randzo wakati na djimiliya harumwa iyo. Randzo wakati na djimiliya harumwa iyo, basi Mnyezi Mungu anibule mariziki. Hodahoni hangu kapvwadja paro puza. Hodahoni hangu kapvwadja paro puza. Kapvwadja paro puza mendro ya hula, kapvwadja paro puza. Pia Mnyezi Mungu anirendeshe. Mnyezi Mungu anitiniya baraka. Imagine. Na pvo iyo, yo nge vérifiéo. Hauka Mnyezi Mungu arambiya ukana, يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Mnyezi Mungu amba ukana owenyi hwamba astaghfirullah kado zindji, Mnyezi Mungu amba ukana ويمددكم بأموال وبنين. Ba eka mdjimiliya na wamba astaghfirullah, Mnyezi Mungu amba ukana ngamdjo mnikani mali mendji, ngamdjo mbuliyani mariziki mendji, ngamdjo mruzukiyani na wana, وبنين, na wana wendji. Surtout ndo wanawashe walolwa watso uzaya. Wanawashe walolwa raha watsuhundra wana wandzo wazaye, na mdjimiliye harumwa astaghfirullah. Mndru amba hakuyu. Haina wakati astaghfirullah, astaghfirullah, ha windji. Ha? Nyi wandru ikao ndo mwalolwa mtso uzaya. Owandzao wandru waume, na mdjimiliye harumwa astaghfirullah. Owandzao wandru waume, na mdjimiliye harumwa astaghfirullah. Owandzao wandru washe, na mdjimiliye harumwa astaghfirullah. Owandzao ze hazi, na mdjimiliye harumwa astaghfirullah. Owandzao ze hazi, astaghfirullah. Haina mba ndrongo wandzao, tsodjimiliya harumwa astaghfirullah. Mnyezi Mungu ndiye hamba, يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Mnyezi Mungu ndiye hamba. Haina mba ndrongo wandzao, tsodjimiliya harumwa astaghfirullah. Endo basi djishina ba أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Mna ndrongo nyangu. Yaani Mnyezi Mungu handza rienshi ndro. Mnyezi Mungu handza rienshi harumwa furaha na raha. Mnyezi Mungu handza rike harumwa stabilité. Sha sisi nde mafenya. Sisi nde mafenya. Sisi nde mafenya ka usu négliger za ndrongoo zontsi pia. Ufenya no ulemevu ngu hosoni mwasi. Sha wallahi ladhim, eka ritriya ndziani izo Mnyezi Mungu yarambia, nizo Mtrume yarambia, karidjo paro lile ukana ngasina maesha madziro. Karidjo paro lile ukana ngasi ngaritaambiha. Karidjo paro lile ukana ngasina maesha madziro. No, karidjo paro lile. Zabari, haukana, izo Mnyezi Mungu yahamba, izo zilawa shaka. Izo Mnyezi Mungu yahamba, izo zilawa shaka. Izo Mtrume yahamba, izo zilawa shaka. Wa innama sisi ngasi walemevu. 5 minutes, ngudjo shinda yake Facebook, yasome commentaire hata lera ndraru, lera nne, lera ntsanu, nge djumo tso soma Facebook na ndzia commentaire. Commentaire, Facebook, commentaire, Facebook, commentaire. Yaani hazi ndiyo. Tsoka commentaire, tsoka Facebook, tsoka commentaire hata, na pvala ze lera ndraru, au ze lera nne, yadjo hamba astaghfirullahi, hadjo hundra neema zindji. Enda imagine. Enda imagine o wakati uwambao, urenga o Facebook, wakati ulio Facebook, upitsa o Facebook. Lera mbili Facebook. Eka ulorenga ze lera mbili izo, ha? Huwamba astaghfirullah. Ndjema ngapvi wadjo zika uzihundru? Thawabu ngapvi? Makosa mangapvi wadjo ka usamihilwao ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haizo, sisi ndo walemevu. Walemevu ndasi, sisi ndo na ulemevu. Ritso utriya ndziani izo Mnyezi Mungu yahamba. Sha si ushinda, bwafu nitole Fatiha, bwafu nitole Fatiha, bwafu nitole Fatiha. Na pvala. Bwafu mwandzo Fatiha yadja, bwafu nike Fatiha yadja, Fatiha yadja. Badi Fatiha zadja, Fatiha zadja, basi kazina ushinda zirègle. Ngawe na ye uhuriya ukana upare Mnyezi Mungu, demande Mnyezi Mungu hadja. Djimili harumwa astaghfirullahal azim wa atubu ilayh. Udje uone, ba kuna uparo demande Fatiha ya hadja. Kuna uparo amba kana na nitole Fatiha ya hadja. Kuna uparo amba nitole Fatiha ya hadja. Haukana, izo ikao ndo wandzao, Mnyezi Mungu ngudjo unikazo. Mnyezi Mungu ngudjo unikazo ikao ndo wandzao. Haizo, namnadje ya udjihifadhi ne mashetwani. Namnadje ya udjihifadhi ne masahiri. Namnadje ya udjihifadhi, ya uhifadhi nafsi yahatru. Wanazioni ngwarambia ukana, كيف تحمي نفسك من الشيطان؟ Emndru djihifadhi na shetwani namnadje? يجب عليك, ipasa dju lahaho, we mndru ikao ngwandzo uhifadhihe na shetwani, we mndru ikao ngwandzo uhifadhihe ne mashetwani, ne ze taabu itsokao yontsi, يجب عليك, ipasa dju lahaho, الإكثار من الاستغفار, uke mndru wa udja na istighfara yindji. وأن تستعيذ بالله من الشيطان الرجيم ومن شرورها. Uke mndru wa isti'adha, ay bimaana wa udjipvukana ne mashetwani, ne shari shahe mashetwani. Ngamdjo mwambiyani. Unu wasiya nikao wandru waume. Eka mndru ngena mndrume. E mndrume ena nerveux hakuu. Ena wakati kala udji nerveux. Yaani mna ndrongo mtiti tsohe ya nerveux. Ngu hadisi dawe ne mndrume haho. Kamdjaelewana pvala haha usi ngurongoa naye. Ye mndru fanya. Rengo wasiya wo. Au leo yinu ye mndrumshe ndo ulo no usiu. Mtrume ngurambiyo, mtrume haono wandru waili wakaumana, wakaushindana, wakauvurana, hena mndru aunkudihe matso, wala nguambo hunyi, hena mndru ngutsongo towa zibwi, hena mndru, mtrume amba ukana, أعرف كلمات, ngamdjuo makalima. Eka mdzima harimwa wo wandru waili wala wamanao, لو قالها, eka hayamba, لذهب غضبها, ayi, o usiu yalo no pia udjo pvuha. Wo mtrume ndo urambiyo. Mtrume haono wandru waili wakaumana, washindana. Haina mndru azimbo uso, haina mndru afu ankudihe matso. Mtrume amba ukana أعرف كلمات، أو أعلم كلمات, ngamdjuo makalima, ikawe makalima yao, o wandru waili wala wamanao, eka mdzima hatsoka hambe makalima yao, o usiu ula pia udjo pvuha. O usiu yalo nuwo udjo pvuha, eka hatsoka makalima yao. E maswahaba wauzisa, bo mtrume makalima ndaya, hamba, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Leo yinu eka ngomano na mndru, Zainuddin. C'est avancé. Eka ngomano na mndru, eka ngomano na mndru, husome makalima yao, ya ubahi o usiu ngotsongo pvuha. O usiu ngotsongo pvuha directement. Haizo, yao mongoni mwe makalima, yalazimishiwa mndru ya hifadhi, yado yamba. Mengoni mwa ze ndrongoo za udjihifadhi, عليك بالإكثار من ذكر الله ومن التهليل والتكبير والتسبيح والتحميد. Mengoni mwe makalima yalazimishiwa mndru yado yamba hakuu, ndeze auradi, سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده. Ndeze auradi izo, سبحان الله وبحمده. Mtrume ngurambia uka, emndru yahamba سبحان الله وبحمده nkado 100, emndru wo Mnyezi Mngu ngumsamihi makosa yahe yalo nayo yontsi pia, ba isho ngayo sawa nele povu lahe bahari. Allahu Akbar. 5 minutes, Mtrume ndo wambo, eka hwamba سبحان الله وبحمده nkado 100, Mnyezi Mngu nguhusamihi emakosa pia ulo nayo, ba isho ngayo sawa nele povu lahe bahari. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Enda ngaliye natija hama ndiyo. Ngwambo سبحان الله وبحمده 1000 fois. Nkado 100, 100 fois. Nkado 100. Mnyezi Mngu nguhusamihi makosa yaho. Ba isho ngayo مثل زبد البحر, ba isho ngayo sawa nele povu lahe bahari. لا إله إلا الله. Enda ngaliye ufenya hama ndu. Enda ngaliye yani négligence kaondo rilo nayo. Na rera ngaliye négligence rilo nayo. No ufenya rilo nuwo. سبحان الله وبحمده ngwambo nkado 100, Mnyezi Mngu nguhusamihi emakosa ulo nayo pia, ولو كان مثل زبد البحر, ba isho makosa ulo nayo ngayo sawa nele povu lahe bahari. Wo Mtrume nde wambo. Wo Mtrume nde wambo. Mnyezi Mngu hamba ukana لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. E Mtrume uwo kadja paro amba mba ndrongo, ile mba ndrongo iyo yo vrai. Hauka Mnyezi Mngu nde yamwambia yambe. سبحان الله وبحمده nkado 100, 100 fois. Mnyezi Mngu nguhusamihi emakosa ulo nayo pia. ولو كان مثل زبد البحر, ba isho emakosa ulo nayo ngayo sawa nele povu lahe bahari, Mnyezi Mngu nguyasamihi yontsi pia. Ngaliye, ngaliye opportunité hama ndiyo. Pour 5 minutes bayi, 5 minutes. 5 minutes bayi, hata 5 minutes izo zindji. Pia. Walakini ntsina wakati. J'ai pas du temps. Ouais. Non, non, j'ai pas du temps. Voilà, c'est quoi. Ah, tu vois. Donc, izo zontsi pia, hein? Izo zontsi pia ilazimisho mwanadamu yazisome, yazijue. Hayizo watukufu, ya izo mongoni mwa ze ndrongo. Ya pvili, Mtrume ngurambia harumwa hadithi ya saya ukana. كلمتان, makalima mayili. Isha Mtrume, la ilaha illallah. Isha Mtrume ngwambo. Mtrume ngurambia ukana. كلمتان, makalima mayili. خفيفتان, mangu. Makalima mayili, Mtrume ngwambo. Ishiya, Mtrume ngwambo. كلمتان, makalima mayili. خفيفتان, mangu. كلمتان خفيفتان من اللسان, mangu ho mndru ya prononcer. O Mtrume ndo wambo, Mtrume wambo, كلمتان, makalima mayili, خفيفتان من اللسان. Yo mangu hosoni mwa Muislamu ho yamba. Yo mangu. Facile à dire, mangu. ولكن حبيبتان إلى الرحمن, Mnyezi Mngu ye uyandza eka mndru ngu yambo. لا إله إلا الله. Mtrume ngurambio, makalima mayili, simple, mangu, ikao haina mdzima ndasi ngudjo shinda yambe, ولكن حبيبتان إلى الرحمن. Mnyezi Mngu ye udjiviwa, eka haone mndru mwahe ngu yambo. Mnyezi Mngu ye udjiviwa. Ngapvo mnashioni yamba ukana, إذا كان الله, eka Mnyezi Mngu, يحب هذه الكلمات, Mnyezi Mngu ye udjiviwa ne makalima yanu eka mndru ngu yambo, هذا يدل, yo nge wonesao, أن من قالها, e uka ye mndru kaondo uyambo, يجب أن يكون محبوبا عند ربها, ilazimishiwa Mnyezi Mngu yamwandze. Eka Mnyezi Mngu ngwandzo ye makalima yanu yo udjiviwa eka mndru ngwambo, yapvo hata ola uyambo, madama Mnyezi Mngu ngwandzo ye makalima yo udjiviwa, yapvo kena ukiri Mnyezi Mngu yadjiviwa ne makalima bahi, ike kadjiviwa no le kaondo yayambao. Apvo ze faida ngizo mbili. Mnyezi Mngu ngudjiviwa nawe, apvo uyambao. Mnyezi Mngu harudi hadjiviwa ne makalima yao, apvo wayamba. Mtrume haka utimiza amba ukana ثقيلتان في الميزان. E makalima yao eka mndru ayamba, ze thawabu, ne ze adjiri, ha? Uzihundrao, ngazi dépasseo ze mizani, ani ye balance ya upvimisa ze ndjema, ne balance ya upvimisa ze mbi, eka hwambe makalima yao, ze ndjema, ze thawabu uzihundrao, ne ze adjiri uzihundrao, ngazirendao, ngazishimiyao ye balance yahe zembi. Ayi bimaana, yaani, ye balance ikao nde ipvimisao, nde apeseo, ipeseo, yaani, ze ndjema ne zembi, yaani, ye balance yahe ze ndjema ngiheyao daraja nge monteo. Yaani, ngwandzishwa thawabu zindji. Apvo e faida iliyo yapvo, ndayi, e faida ya mwando, ndo ukana Mnyezi Mungu nguhandzo, Mnyezi Mungu nguhandzo, Mnyezi Mungu ngudjiviwa nawe, madama ngwambwe makalima yao, e ya raru, ngohundro thawabu zindji na adjiri zindji. Haizo, renga dakika 10, wambe subhanallahi kado, subhanallahi wa bihamdihi kado djana, uke mongoni mwa wandru ikao ndo wandjiyao harimwa ze ndrongoo izo. Ehe, bo fundi, rinike ze dua Mtrume yarambiya ridosoma. Basi isi karitsande radoa ngala wagangi. Sisi karitsina haja na wagangi, wala wandru mapama sahiri. Ngarandzao sha bo fundi urinike ze dua za Mtrume yarambiya, risome ridodjihifadhwi. Ridosoma pvo tasi, no pvo masihu, no pvo mtsana, ridjihifadhwi. Izo ndizo ikao ndo ritsahao bo fundi. Rinike ze dua za Mtrume yarambiya. Izo Mtrume yarisomesa, urinike zo ridosoma. الأدعية التي وردت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان يتحصن بها كثيرا نذكر منها. Nde ze dua Mtrume yakaurenda, yakaudo zisoma, yedjihifadhwi, ngarivumbuwao nusu harimwa izo, ayi nde ze dua Mtrume yakanazo, yakaudo zisoma, yedjihifadhwi ne mazetwani, yedjihifadhwi ne mabaya, yedjihifadhwi ne zadunga yapvo. Ngarandzao ze dua Mtrume yakaurenda, yakaudo zisoma, yedjihifadhwi. من الأدعية أو من السور الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأها، mongoni mwa ze sura ikao Mtrume hakaudo zisoma haku hakuyu yedjihifadhwi, nde ze sura Al-Muawwidhataini, nde ze kulu, ndazila ramwambia, nde ze kulu. Nde ze kulu. Idangaliya, Mtrume kadjakana dua zindji zindji yakaudo omba, nde ze kulu. Hamba mongoni mwa ze sura Mtrume yakaudo soma yedjipvihiza, yepvihizo wadjuhu wahahe, Al-Muawwidhataini, nde ze kulu, Kul huwallahu ahadu kado ndraru, Kul a'udhu birabbil falaq kado ndraru, Kul a'udhu birabbin nasi kado ndraru, hadjihifi, hasomo, of, hadjipvihiza, wo Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Yaani, ndopvi mndru pvanu yatsuhifadhwi Kul huwallahu ahad. Ndopvi ye mndru pvanu yatsuhifadhwi Kul huwallahu ahad. Ndopvi ye mndru pvanu yatsuhifadhwi Kul a'udhu birabbil falaq. Ndopvi ye mndru pvanu yatsuhifadhwi Kul a'udhu birabbin nas. Sontsi piya riwahizi rizihifadhwi. Basi izo mongoni mwa ze ndrongoo Mtrume yakaudo soma. Izo mongoni mwa ze sura Mtrume yakaudo soma, yedjisiliha, yedjihifadhwi. Watukufu, Mtrume harambiya yaukana, من قرأ سورة الإخلاص, emndru yasoma Kul huwallahu ahadu, kado ndzima, iyo sawa neka hasomwe entière yahe Qur'an. O Mtrume ndo wambo, emndru yasoma Kul huwallahu ahadu, kado ndzima, nge sawa, ze thawabu yazihundrao, nge sawa hama hasomo ye entière yahe Qur'an. Eka husomo Kul huwallahu ahadu kado mbili, ngawe sawa na mndru yasoma, ha? Ngawe sawa na mndru yasoma ye un demi yahe Qur'an. Ye mndru yasoma Kul huwallahu ahadu kado ndraru, nge sawa ne mndru ikao hasomo mswahafu kamili. Angalia, Kul huwallahu ahadu kado ndraru, nge sawa ne mndru ikao hasomo mswahafu kamili. Emndru yasoma Kul huwallahu ahadu kado ndraru, nge sawa hama hasomo mswahafu kamili. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katsuhurengeya même 2 minutes. 2 minutes udjo msoma kado ndraru. Kul huwallahu ahadu ngomsomo kado ndraru, ze thawabu uzihundrao, ne ze adjiri uzihundrao, ngawe sawa na mndru yasoma mswahafu kamili. Ye Qur'ani kamili. Randzi ndo mwandoni hata mwisoni. Ya, izo piya Mtrume sallallahu alaihi wasallam nde yarambiya ridosoma, yarendeshe. Mongoni mwa ze dua Mtrume yakaudosoma, nde dua inu. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Ye dua inu, haina usiku mi tsu yandziya Facebook. Ye dua inu, haina usiku mi tswandze ya Facebook. Mwambia yewe, namdo djimila harumwa dua iyo. Namdo some dua iyo, eka ngamwendao hazini. Eka ngondo hazini, some dua iyo. Ha? Mnyezi Mungu auhifadhi ze problème hazini. Ngapvo wandru wendji walona problème hazini. Wandru wendji walona problème zindji hazini. Wandru wendji walona mashaka. Wandru wendji ngawena ma ennemi wendji, ngawena wandru wa roho mbi wa huzingiza, watsaha wahangamize. Haina usiku ye dua inu mi tso yandze ya Facebook. Eka hwende harumwa ze publication zahangu, ngodjo parisa dua iyo ngiyo yapvo. Mtrume hamba ukana ye mwinyi usome dua iyo Mnyezi Mungu ngumuhifadhi. Kapvatsi mndru djo shinda mrende nayi. Kapvatsi mndru djo shinda ya mdhuru. Kapvatsi mba hindru djo humdhuru. Tsi dzitso la mwanadamu, tsi roho mbi, tsi piya kapvatsi mndru djo shinda mdhuru. Ye dua ndayi, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Mtrume hamba ukana من قالها, ye mwinyi usome dua iyo, لا يضره شيء. Kapvatsi mba ndrongo idjo humdhuru, kapvatsi mba ndrongo idjo humshinda imrende nayi. Yo mistiri mili, mistiri mili basi. Mistiri mili. Deux phrases basi. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا. Haina usiku mi uyandze ya Facebook. Bo furandzishi, enda angalie Facebook. Harumwa ze publication zahangu, ngodjo parisa dua iyo, haina usiku mi tso yandze. Haina usiku ye dua iyo mi tso yandze ya harumwa Facebook. Renge dua iyo udo isoma. Pvo trasi kadwa ndraru. Pvo mtsana kadwa ndraru. Pvo masiku kadwa ndraru. Au basi, zisi. Huisoma pvo trasi, uhifadhi ya pvo trasi. Huisoma pvo djioni, uhifadhi ya pvo djioni. Huisoma pvo masiku, uhifadhi ya pvo masiku. Khalas. Khalas. Ah, basi. Haizo, weka ngawena ma ennemi, ngawena problème hazini, ngawena problème partout. Djimilie, eka ngondo hazini, uisome kadwa ndraru. Ngondo ho shindoni, usome kadwa ndraru. Haina mbapvi hanu wenda, uisome kadwa ndraru, pvo trasi kadwa ndraru, pvo djioni kadwa ndraru, masiku kadwa ndraru. Basi. Sisi niko sisi. Izo watukufu Islam, izo ndizo mtrume yarambiyao, mtrume yarisomesa. Watukufu, ya dhuhuri saidja, ngaridjo ukaza pvanu leo, pvo masihu ngasina darasa muhimu. Pvo masihu leo, ngapvo darasa muhimu. Darasa spécial, ikao ngiyo pvo masihu ya leo. Leo yinu, pvo masihu harimwa saa raru, harimwa saa mbili wa nusu. Saa mbili wa nusu, pvo masihu ngasina darasa muhimu, darasa ya uréchauffer ze iman, ikao ngaridjo hifanya saa mbili wa nusu, insha Allah. Leo yinu, saa mbili wa nusu, ngaridjo uka pvwadzima harimwa darasa iyo, pvo masihu. O wandru walona ze fatiha za haja, o walona ze haja zindji zontsi pia, ngaridjo utowa ze fatiha pvo masihu, insha Allah. Hauka yinu mna yinu darasa spécial ya ukandza reshelezane mbapvi ze dua ne ze adhkari, sha pvo masihu ngaridjo utowa ze fatiha za haja, zaho wandru ikao wa demande ze fatiha za haja, ngaridjo uzitowa pvo masihu, harimwa darasa pvo masihu, insha Allah azza wa jalla. Haizo ngaridjo uziya pvanu, rende raswali baye wakati wahe swala udja, insha Allah. Mnyezi Mungu na rihifadhi, ya rihifadhi ne ze ajali ne mabaya, ya rinike zidjoka na kheri, harimwa ye dini yahatru, ne akhira yahatru, insha Allah azza wa jalla. Na rombe Mnyezi Mungu ya riwafikishe, harimwa eza kheri, ya rinike ezidjoka na kheri, harimwa ye dini yahatru, ne dunia yahatru. Kabla rane djatimizi, rimwambiani ya ukana, ngapvo ribuwa formation, alhamdulillah, randisa leo, e formation randisa leo, o wandru wandzao wasome Qur'ani, waisome pvamwedja na tajwidi, wasome tajwidi, wasome ne swala, Qur'ani na swala, ngasi harimwa juzu amma. Randzi Al-Fatiha, ne juzu amma kamili, ha, pvamwedja tsena ne swala, randzi ndo mwandoni hata mwisizoni, ye formation ibulwa ngepvira WhatsApp, inshallah azza wa jalla, ye groupe ya leo isomo, alhamdulillahi, ipviri ndo randisa ye formation leo, leo ndapvo randisa ye formation ya usoma ye Qur'ani ne swala, ngepvira WhatsApp, haizo ketsi bure, mdru atsofikiri ka yo bure, yo ketsi bure. Haizo, leo yinu, rikada si mwanamshe hatru na Nadhra Muhammad, ngudjo mwambiani, ye darasa ya leo, yahe formation, riandisa leo, ipviri ndo, mashallah, wandru wahundru faida, ye mwanamshe hatru Nadhra haka harimwa formation, Mnyezi Mungu nambariki, inshallah. Haizo, owandzao wadje wadji inscrive, wa profite, watowe ze lacunes harimwa ye Qur'ani na ne swala, watso walona problème harimwa ye swala, watso swali ndro, zontsi pia ngaridjo ngizo yapvo ze groupe, ngwa ribakisha na groupe mbili, owandzao wadji inscrive, ngwadjo djuwa wadje wadji inscrive, inshallah azza wa jal. Haizo, selon wakati wahaho, bimashiatillahi ta'ala. Haizo ngaridjo kaza yapvo, Ngaridjoka za yapvo, inshallah azza wa jalla, na womba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yarinike ezidjoka na kheri, inshallah ta'ala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير الجزاء.